I mua tata iho te ngā kura āpōpō, uiuitia au, me, oh, oh, kua riro i a koe te tūnga o Rākaumanga. Ai se pirangi au kia, kia uiuitia au i te hau kāinga. Haere mai tētahi, a uiuitia mai. A ka whiwhi, waimarie ka whiwhi i te raiti kākariki. I mua taku haere ka kī mai te upoko, e wahine tēnei, tāhu i te mātauranga, aua rorirori rā whakatikitikingia, whakahokia mai ki te reo Pākehā. Heahea katoa ana. Mea mai, ah, well, ka haere. Pōhiritia au ki te kura. Me mai, e, me aha rā mātou? Ū tonu ki te rumaki, ū tonu. Ū tonu. Haere tonu. Nā reira, uh, ki ana ko te whakatumutumu. Me aro ki te ngā wawata o te hau kāinga. Ko, ko rātou te mana, te hau kāinga. Koe re tāka ki ana he, he, he kaimahi. Te kawe ake i ngā moemoeā, ngā wawata hau kāinga. Tērā. Nā reira, he nui ako, ngā akoranga, e riro mai au i te wā tata te, te, te rimatau, Rākaumanga. Ā, i raro i te kaupapa rumaki. Mm, no whakatumutumu te tū. Ka hoatu, ka hoatu matimati ki te tāhuhu. Hei aha māku. I rāhuitia te kura. Aukatihia. Ki ngā kaitohutohu o tērā tāima. Ka hara mai, kei te piriki mai toke haere mai, kai, haere mai, e tuwhera ngā tatau te kura, o te ngākau, haere mai. Ā, kata kata mai, se haere, me kuhu koe, kei te pai, haere, haere ki roto i ngā rūma. Hāpaitia. Ka hoki mai kāre kuhu mai ki ahau, Hoki mai ki au, haere tōtika ki te o rātou tari. Advisors, chief advisors. Nui te mana o ngā chief advisors, ahakoa advisors, noi, arā te ngau o, o te, tērā momo tohutohu, he ngau o te mana kē. Ka waehia mai au e te wahine. Mr Bird, I'm most concerned about there being no English at all in the school. They not on the red, green, yellow and blue books. Koira ngā pukapuka e tika ana mō ngā tamariki, ngā tauhou ki te kura. Yeah? A, a Pākehā nei. Ko tāku ki a ia, anei rā, mm, tō pōhēhē hoki. Kei te aukatihia, kei te rāhuitia, ki a koe me tō tari. Kawe hoki mai. Uh, i whaka, i whakaarohia tēnei taitara mō rātou. Smiling faces and hearts of stone. Hoariri.